Dah kanai lah busi tu. Urang nak kanai dah. Eh, santai lah kawan, ma urang kanai. Bilo ado kawan juo? Eh, sakawan tu, ah, taduduak awak sakolah. Eh, iyo, iyo. Ah, kawan. Ah, kawan. Kawan surang manggaya lah, jadi itam ijau manggaya lah tu. Wah, kanai busi ya. Kawan ndak balumuik tangan kawan. Dasar. Banga ni ko, payah lo. Pernah dasar ya kawan yo. Ijau ambiak siko tu lah, nyapo dah. Yang penting cewek banyak siko ka ngojek ka lah. Ojek, Bang. Eh, baju apo, Guru? Ojek sia den lu nak. Siko tadi. Nah, kawan, pilihan-pilihan palo lu masuak, kawan. Tu nak marah, kawan, betul dah. Eh, sia nan magak siko nyo. Lamo dulu dah macam siko dah, siko kawan, eh. Tulah naiak meh jo paja nan balumuik tu, ba cito eh ko. Baru paja ni. Masuak eh paja tu, tunggu lah. Duduak, duduak. Itu tadi ganti mek tadi ndak lah dapek dah. Ndak kini, nang ganti mek lah, ah, dia, ah, lasik lu. Lasik lu, lasik limo. Ciek lah, banyak bana. Ndak malah kawan tu. Ah, pulang lah kawan, kan beda mujek siko. Ai, ko tanah inyiak deh. Nah, dol ba si inyiak siko kawan. Ko lapangan siko si limo. Cek. Go. Duo. Go. Pek. Anam den, ti duo. Manang kawan. Anam lah balabiah kawan. Ado anam den. Limo untak. Berarti kawan sudah lu kalau. Ayo. Ah, di lah. Paja balumuik manggaya lah kan, enak. Baru dulu memang mambiak sewa kami. Kancang meh. Ah, tu teh. Bagaya lah kawan. Kawan ko modelnyo hijau lo. Jangan kamu ada kawan ko. Ndak ado kaca spion den, manggaya ti kawan ko. Pakai kaca spion tu ndak enak. Ah, tu teh bacakak je kalian. Wah, hijau lo nyo, hijau lo ang pado empat hari le, aden lo ngalan. Hijau tiang le, hijau tiang le nak. Iyo, kawan. Hijau, eh. Suak, suak. Tam, jadi lumuik ko lah tahu aturan siko mujek, Tam? Agiah tahu, Jau. Muik, ah, Jau. Ko muik, ah. Jadi dek inyiak, eh, punyo nyi siko wilayah awak, inyo nomor satu, awak dek deretan beko, inyo nomor satu, den nomor duo kali urang mujek, ah, muik nomor tigo. Bang deh, Muik. Li mandukung, Muik. Masuak, Jau. Nah, tabayang, Muik. Ha, Jau. Ha. Biar den lapek cieknyo. Ha! Weh, samo je di lokasi lo. Ah, tunggu lah, bentar peti, eh. Alah. Weh, manga gelas ko? Mojek siko, Bang, ba ka mojek, Bang. Jojek nang, punyo kami siko. Tadi kecek Jau, inyiak Jau punyo kato wilayah ko. Ko amak itam ko nyo, ko aku mah inyiak punyo kecek tadi. Kejam Jau. Iyo mah itam, ah, mangko ngaku mah inyiak punyo, itam punyo siko wilayahnyo itam. Iyo, bia dapek nomor satu dulu. Eh, jadi mah pun antrian mah itam tibonyo. Di otak awak Muik, ba caro Muik. Ba model Jau. Tah tu mah dapek Muik nyo ko, abang-abang batigo ba caro wilayah lo, pandai lo ko. Tanyolah kapo, sia samo itam tadi nyo, mah itam. Itam, yo, itam. Jadi itu urang, kalau ingin leman kalian, mai pitih. Eh, kalau mode tu, Bang, ke lumuik mintak nyo ro, Bang. Lumuik lah dapek sewa ciek din. Kami lah ado lah duduak-duduak misko nak itam. Iyo. Ado lah lah bayia. Ba mode. Bayia lah nak bia aman nak mojek siko nak itam. Ba Muik. Tadi Jau. Awak kolek pitih nyo, Bang, dapek 2000, dapek u, Bang. Awak ko basuah mato, ko nak cari, Bang, cari dapek lah kosong, Bang. Ha. Awak ado pitih kaciak, pitih gadang nyo, ah. Agiah lah sado itam, dia lamo mojek siko tu itam. Agiah lah sado itam. Iyo, iyo, bisuak ko pun bia kami ganti pitih itam. Iyo. Ini rasaki suah, eh. Ndak lah, dia bukan ikhlas, mana lah itam. Ah, iyo, bia aman nanti, yo. Tu lah, Bang, itu ten lagi nyo, Bang, ah. Ah, Bang, kasih banyak, Bang. Bang, Bang. Salim apa, Bang? Salim apa? Alah, beli kelereng, leh. Alah. Ha, tu lai cek minta mah. Ha. Moy. Ha. Itam kan? Ah, yo, itam. Oh, itam, yo, yo, yo. Itam, itam satu tadi nak. Namo iduik nak itam tu? Eh, kama tu, eh? Dulu. Lah naik, lah dulu urang itam mah, baru deh ko. Minta baok ojek minta mah. Maneko buluih minta. Nak masuak maneko ndak minta baok tu. Eh, Teh Itam lamo bana kan buluih awak dulu urang tu ah. Kunci ilang. Ah, tu Teh Itam, usah ndak elok lah baok Itam. Ndak Itam ni biaso surek ko. Eh, aku bantuak iko ndak ado biaso surek tu. Nah, apo? Sia namo lu, Muik? Iyo, jauh. Eh, onda jan tanyo leh. Ndak ado doh. Paneh, bah. Ndak paneh, angek. Angek. Cuma dingin ni liak. Dingin ni liak. Eh. Bau angek yo. Eh. Oh, yolah, lah tunggu urang liak nak. Berarti awak lah ko nak. Awak mau duo lah. Eh, awak jan dulu lah. Minta lamo nak sabanta awak, minta namo iduik doh. Ah, yalah, yalah, yalah. Ah, lai cek minta ko awak berarti lu nak. Eh, mano awak jauah ah. Ko awak peti 20 ribu tadi. Jek, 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 bang. Ah, awak dulu yo. Kini itu jo jam dulu minta. Alah. Lupo awak lah yang minta yo, kecil yo minta mah. Iko ni aman dah naiak kateh onda ndeko ko. Tangga-tangga ni bodi eh. Apo dah tangga lakek minyo ah. Iko mati dendenyo. Alah onda dah bodi. La ilaha illallah, mati yo tibo siko tu sudah nyampiang tu sueh tu. Apo? Ongkos ojek. Ado pitih lah ado urang baok tu. Tu manga ojek? Ado pitih. Uti linyo. Uti linyo ah. Dah ditak, maleh kan, surang-surang awak mainnyo. Alah, uti bayia saparo surang lah tu. Bek namonyo ewa. Kalau ndak buruak, gojek tu. Payah lu deh. Jampiang lu tu, he. Eh, bahayo maitam Honda. Ni amuah urang mojek inyo tu. Dak, awak nan tadi sia di bawah, kok baru nyampiang? Sia maitam baok tadi namanya? Apo? Uti lagi nya. Manjariah bamojek jo pagi nyo uti pek nyo ko apo sadang dek iti maitam ko. Ba, Muik. Pulang lah. Pulang lah. Lah pulang nak nado masian tu setoran tadi mbah situ. Malah mojek siko lah. Oh. Amuah. Nak main tu. Makan lah uti maitam tu. Lah pulang lah. Amuah tu.